Паллӑ прозаик, драматург, режиссер, актер тата педагог Петр Осипов ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл сывлӑх сыхлавне аталантарассине пысӑк ӗҫ тунӑ. Сумлӑ ентеше халалласа Чӑваш академи драма театрӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Куракансем Петр Осипов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Сурхури сӑри» спектакле хаклама пултарчӗҫ. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Петр Осипов 1940 ҫулта кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче хальхи Куславкка районӗнчи Кутемер ялӗнче ҫуралнӑ. Вунӑ ҫултах ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Йывӑр чирпе нушаланакан ашшӗ ӑна ҫитӗнсен тухтӑр пулма, ҫынсене сыватма ыйтнӑ. Ҫак сӑмахсене вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе асра тытнӑ. Унӑн икӗ юрату – театр тата медицина пулнӑ. Иккӗшне те чунтан парӑннӑ. Петр Осипов чӑваш театрне йӗркелесе яракансенчен пӗри. Вӑл сцена ҫинче вылянипе пӗрлех пьесӑсем ҫырнӑ, сӗрме купӑс каланӑ. Тӑватӑ ҫул ачасене музыка училищинче вӗрентнӗ. Драматург 20 пьеса авторӗ. Вӗсенчен чи паллисем Айтар, Кушар, Сурхури сӑри тата ыттисем те. Театрпа кинора вӑл хӗрӗхе яхӑн роль калӑпланӑ. Кушар лартнӑ чухне эпӗ астӑвап, пирӗн пата килетчӗ вӑл, пирӗнпе мӗнле, мӗнле юрламаллисене. Ҫавӑнта эп пӗчӗккӗ чухнех астӑвап, лашасене кӑнтӑрла питӗ хытӑ ӗҫлеттеретчӗҫ ялта, комбайнсем ҫук чухне, ун чухне пулман. Вара ҫӗрле ачасене, ача-пӑчасене, вун-вуниккӗри арҫын ачасене ҫавӑнта лашасем пӑхма ҫаран ҫине янӑ ҫӗрле. Вот ҫавӑнта мӗнле юрӑ юрламаллине вӑл пире хӑех кӑтартса пачӗ, юрласа пачӗ. Питӗ музыкӑна ӑнланакан ҫын пулнӑ. 1983 ҫулта эпир вӗренсе килнӗ, вӑл вӑхӑтра «Кушар» ятлӑ спектакль пыратчӗ пирӗн театрта. Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ спектакль. Эпир дипломлӑ спектакльсене кунта восстановить пӗринте сцена ҫинче хатӗрлесе кӑларма юлнӑччӗ. Пирӗн театр пысӑк гастрольсемпе Стерлитамак хулине икернелӗхе тухса кайрӗ. Унта вӗсем унта е иккӗ, е виҫҫӗ вылянӑ. Ун чухне питӗ халӑх йышлӑ ҫӳретчӗ. Вот ҫавӑн пек аншлагсемпе, переаншлагсемпе. Вот ун чухне Кушара илсе кайнине астӑвап. Кайран Валерий Николаевич Айдар лартрӗ. Айдар питӗ сумлӑ, калӑплӑ пысӑк спектакль. Петр Осипов медицинӑра та нумай курӑмлӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Хусанти медицина факультетӗнчен вӗренсе тухсан сывлӑх сыхлавӗн халӑх комиссариатӗнче тӑрӑшнӑ. Тӗп хула больницин терапи уйрӑмӗн ертӳҫи, кайран тӗп тухтӑрӗ те пулнӑ. Сывлӑх сыхлавӗн министрне ҫитнӗ. Халӗ Шупашкарти пӗрремӗш больница унӑн ячӗпе хисепленсе тӑрать. Петр Осипов драматургийӗ паян та режиссерсене илӗртет. Питӗ нумай ҫав вӑхӑт тапписем нумай. Колхоз вӑхӑчӗсем, улпут, кулаксем вӑхӑчӗсем. Мӗнле те пулин ҫавсене ӗнтӗ сюжет линине тытса пырса хальхи вӑхӑтри пек лартас шухӑш пулчӗ. Тӗрӗссине калатӑп, пурне те кӑмӑла каймарӗ пуль куракансене, мӗншӗн тесен ӗлӗкхи ылханлӑ йӑха курасшӑн, ӗлӗкхилле курасшӑн, ну, ҫулланнӑ ҫынсем ӗнтӗ ытларах. Ҫамрӑксем эпир ҫавах урӑхларах куҫпа кӑтартас килет сцена ҫинче ӗлӗкхи пьесӑсене. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтри пекрех лартма тӑрӑшрӑмӑр. Артистсем те Петр Осипов пьесипе лартнӑ спектакльсенче выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Петр Осиповӑн пьесинче, паллах ӗнтӗ, савӑнӑҫлӑ самант вӑл. Мӗншӗн тесен кашни артиста, уйрӑмах чӑваш театрти артистшӑн вӑл савӑнӑҫ чӑваш драматургинче выляни. Мӗншӗн тесен, шел пулин те, халь драматургисем питӗ сайра, сахал ҫыраҫҫӗ театр валли. Ҫавӑнпа та Анти вӑл авалхи пьеса пулнӑ пулсассӑн та паянхи кун выляма питӗ кӑмӑллӑ. Пысӑк рольсене калӑпласа курман, мана тӳр килмен хальлӗхе. Но шанса тӑратӑп ӗнтӗ, выляса курас килет. Чӑнах та ун пьесисенче, мӗншӗн тесен ун пьесисене нумай вылянӑ, нумай курнӑ спектакльсене те. Ҫав тери вӑл пултаруллӑ ҫыравҫӑ. Вӑл чӑнах та чӑваш чунне уҫса парать хӑйӗн пьесисенче. Сурхури сӑри спектакльте пулса иртекен пӑтӑрмахсем 1917 ҫулхи революци саманипе ҫыхӑннӑ пулсан та тӗп вырӑнта чӑваш ялӗнчи ҫынсен хутшӑнӑвӗсем. Ҫавӑнпах вӑл куракансемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.